bw'omogusii. Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwe television ya Ndizi TV nimagoro bengiya ande onsi ase oberete ekero chiaragire chinsa isato chinsa chi'orogongo rwa Afrika ya mocha kera Jumamosi nomanyete nechingaki tokomerana naye ase emegese eye y'amang'ana amayia Erio twanyara kwemanyia aria twabeire togosangereria korwa chinsemo chionsi echia Gusii, Kenya naboigo nense engima. Naboigo twamanya gosoa ase ekeng'ese gia kabere ki'amang'ana amayia ase enchera eye, gose twasoa ase ekeng'ese gia kabere eki'omoroberio bw'ekeumbu emarogoba ya bono buna ere botambe, ongoera ribaga eri gokwarigania buya kegima erio Bwene ki buna kwang'usire ekenindo kiao, oisaransire egari buya kegima, erio onyare korigereria amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu kegima. Naboigo togosoa ase egesigari gia kabere ase omoroberio bw'ekeumbu. Rituko ria rero nigo ndore omogoko kegima komotwara omogeni one, oyio onye kwarigereria emetandao yaito twabeire tokobeka ebicha yaye egari ya kegima. Nigo akorokwa Mheshimiwa Honourable Amos Mokaya Omweri, oyo nomo MCA korwa ase ward eria ya Nyatieko. Naboigo Nyatieko nigo egotoka ase constituency ya Kitutu Chache South ime ye county eye ya Kisii. Bono bono nigo akobeka chinsa buya kegima iga igete iga iga genkio na twarakwanire mang'ana abere atato iga twagosoire kegima na tweroberete kegima igo nigo totari tokoe omoroberi omuya kegima ngocha are iga ase emesa eye erinde togosorie kegima na gokwanera aria torengete igoro y'amang'ana y'amagenderero korwa ase ewodi eria yaye. Naboigo siasa chionsi Chi'ecounty ya Kisii, Kenya, naria torengete buya kegima. Buya mono omwanchwa omorigereria, chingaki echio nabo okogenda ase eaccount yaito ya Facebook nigo togotoka buna Ndizi TV News Digital. Naboigo YouTube twatoka buna Ndizi TV News. Onyare gosubscribe erio kwaba gokorigereria emeroberio eri twabeire tokobeka aka aria onye yabeire gegogoeta. Chingaki echio ewebsite yaito bono nigo ere moyo kegima na nigo egendererete. Enye amang'ana amayia agoeteire Minyoka garia ase website yaito nigo ere www.ndizitv.net www.ndizitv.net erio onyare korigereria amang'ana amayia twabere tokobeka garia onye abere gagogoeta nemeroberi ende emenge kegima. Bono bono omwanchi omorigereria tindeti nkore chinsa chiao eh, ase obwango kegima tiga toende ensemo ya kabere tokoirana namang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Ya buya kegima omwancho omorigereria buya kegima chingaki chi'amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu inche nigo nkorokwa John Kibati nigo tokoyachaka noroboti igoro y'omorai bw'ense omosike Dr William Ruto oyio okora etaro yaye goichia ase ekaunti ya Meru Ase bono akorire etari engiya kegima na kweresa abamenyi b'ekaunti eria kobwatekana nemeroberio y'amagenderero erio agochia kobwatoka ensemo echio. Chingaki echio nigo bono atebire buna nigo ensemo eyio ya Igembe North emeroberio emenge y'amagenderero egochia kobwatokwa ase ensemo eyio. Chingaki aboririe abamenyi b'ensemo eyio okoira ribaga riabo na kobwatanana nabarai baria bachorire ensemo eyio erio koenekia buna emeroberi y'amagenderero yaikeranire ase enchera engiya kegima. Nyora oroboti orwo korwa ase ensemo ya kabere. Na vile mumesikia tumeweka mipango ya maji kama priority ya serikali ya Kenya kwa miaka mitano ijayo. Kati ya hizo miradi ya maji ambayo nilitangaza ya kwamba tutafanya dams zile kubwa karibu 100 Kenya. Kati ya hizo dams kubwa ambazo tutafanya Kenya, dams 8 ziko hapa Meru County. Dam ya High Grand Falls ambayo iko huko chini itatusaidia kuleta maji mpaka hapa Meru. Dam ya Kithino ambayo tayari tumeidentify italeta maji Tharaka na Meru. Mimi vile vile nataka niwatangazie wakulima wa maziwa. Waziri ako hapa. Dairy ya Nyambene hapa ambayo tuliweka pesa ya serikali imekwama kidogo. Mimi nataka niwaeleze waziri huyu atarudi hapa kwa hiyo maneno tunataka kuikamilisha kufikia mwezi wa nane. Mimi nitarudi hapa kufungua hiyo dairy ya watu wa Nyambene. Chingaki echio boigo nigo omorai bwense aenekirie buna nigo eserekari egenderete kweroberia kegima erio koenekia buna rigori riobosie nkoiranigwa rire nse kegima. Nigo ayakwanire ayio na goteba buna ekero asoete ase eserekari rigori riobosie bwokoruga ase chikiro ibere nigo riarenge chishiringi chimia ibere na emerongo etato korende goika bono nigo riakeigwe goika chishiringi emia eyemo na emerongo etano na ibere. Naboigo nigo atebire na kogenda gochia bosio goika ase ewiki ende Rigori erio ndigenderere gotirimboka goika nse kegima. Na mimi nataka niwahakikishie serikali yenu hii itasimama na nyinyi kama wakulima wa Kenya muweze kuzalisha chakula ya kutosha. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani, ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula, ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru wakulima wengi wa Kenya, niliwaeleza tutawapatia mbegu. Sasa tumesambaza mbegu karibu magunia milioni nne tayari katika sehemu mbalimbali taifa letu la Kenya. Mbegu tunashughulikia, na mimi ninafurahi ya kwamba safari ya kupunguza gharama ya maisha ime, ime, imeanza na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza, na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230 saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremka, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake, anaweza kujisimamia na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Ekero togenderete noroboti orwo, omowaziri bw'amang'ana ay'oboremi, omosike Mithika Linturi, naboigo nomobunge Paul John Mwirigi nigo batebire buna nigo barachie kobwaterana neserikali ya Kenya Kwanza erio koreta amagenderero ime y'ecounty eyio ya Meru. Nonye nabo nigo bamochirie ekiombe keria giokorwania amariogo y'ogotindia kia Nakada ase ogoteba buna nigo babaturubanirie gose baturubanirie emeroberi yabo y'okwenekia buna ekemeri kia miraa nkoonigwa kere Ase enchera endonge, koreng'ana nekiombe kia Nakada, igo goteba buna emira negati ya ebinto biria gose ebimeri biria bitancheiri konigwa ase engencho nigo binka ebiogotindia. Boigo nigo baire ribaga erio korutera chinsese chi'entindi gochia ase obomo boria bwa Azimio la Umoja One Kenya kobwatekana nemeroberi yabo yokogenderera egoteba buna nigo barachie koirana ase ebara erio korobekana. Tulichagua rais wewe kwa kukupenda na tunakupenda sababu najua kila mahali ya Meru, hata tukikuja Isikikuru kukuambia maneno, kumbe unajua kila kitu. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua, na wale watu wanakuletea nyokonyoko, au watu sisi tutaliu na wao tukiwa raia, sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya na tukiwa Wameru, si ndio namna hiyo watu wetu? Kunao watu wanaitwa Nakanda wameanza kutuingilia tena kwa hii kilimo cha miraa. Na tunakumbuka huu mmea saa hii ni cash crop, na kama ni cash crop, hakuna haja ya mtu mwingine kuanza kuingilia hiki kilimo, na ni kilimo ambacho kimeweza kuhalalishwa na ni kilimo ambacho kinasaidia watu, na ndio maana tuna population ya juu hapa. Na tumalizia tuwaambie hivi hapa Meru, wewe usijali, kuna watu ambao wanakaa kukusukuma, wameanza maandamano kukusumbua ili usifanye kazi. Tunakwambia wewe endelea kufanya kazi. Hao wananchi hawa tumewaomba kazi ili tuweze kuwafanyia, na kama wananchi tumewaomba kazi kuwafanyia, hii sio ama sio wakati wa kusumbuana na hawa tukiwa tunang'ang'ana na wale, bali ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Echingaki echio omogabana bw'ecounty ya Meru omong'ina Kawira Mwangaza nigo bono neratebire buna nigo agochia gosira amagenderero amanene mono naboigo kobwatia omorai bwense omosike William Ruto ase eserikali yaye ya Kenya Kwanza korende nigo bono arire eira yogochia koenekia buna. nigo akobwatia omorai bw'ense na egota ancherana amang'ana y'okorobekana, naboigo goting'ia oborendi ase koboria serikali goting'ia oborendi chinsemo chionsi ime ense ya Kenya. Na tumesema hivi kama Wameru, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Hiyo sio tabia ya watu wa Meru. Kwa hivyo sisi rais tumesema hatuwekelei masufuria kwa kichwa, hatuendi kwa barabara kuandamana. Tunataka ukuja mara nyingi utuletee maendeleo hapa Meru. It is our pledge na promise kwa rais wetu ya kwamba sisi wa Meru, kati ya zile kaunti ambazo zinamsupport sana, Meru ni namba moja. Na Security ambayo tuko na shida kidogo katikati ya boda ya Tharaka na South Imenti, tuliomba a full fledged police station hapo Mbeti. Your Excellency, karibu, tutaongea mengi ukikuja huko South Imenti. Kwa watu wa Igembe na aswa Igembe North, natoa shukrani kwa nyinyi. Nyinyi ni watu wa maendeleo, na vile vile kama watu wa South Imenti ni watu wa maendeleo, wataki kujua maneno ya maandamano. Asanteni. Omorai bw'abange ase ebunge enene, omosike Kimani Ichung'wa, nigo atebire buna nigo bachakire chinkwana chiabene nababwatani b'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya. Nonya nabo nigo atebire buna goika richiko richikobwatigwa ase chinkwana chinde chionsi echio chirabe chigokwanwa ase okoumerana kwabo. Chingaki echio atebire buna eserekari teri gochia kobaganwa nchera ende yonsi nonya bagochia gosoa ase chinkwana echio. Nyora oroboti orwo. Sisi kama wabunge tumeitikia mwito wako wa kuuliza kila mtu Kenya tuweze kudhibiti amani na tuingie kwa mazungumzo pale bungeni. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tulianza mchakato wa mazungumzo na wale wenzetu, na ile mwito uliwauliza waache mambo ya fujo, waache mambo ya kupora mali ya watu, waache kuharibu biashara, waje pale bungeni tujadiliane hayo mambo. Tumeanza na nataka nikuhakikishie sisi tutafanya ile kazi kuzingatia katiba yetu na sheria vile ulivyotuuliza, na tuwaulize wenzetu pia waweze kuzingatia katiba na sheria zetu. Ndio Mheshimiwa Rais, wakati uliita huo mwito watoke kwa maandamano waje tujadiliane, sisi tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate tusikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini nimesema tujadiliane. Buya kegima, omowaziri bw'obosombi omosike Kipchumba Murkomen nigo bono atebire buna obekire emeroberio ya bene kegima koenekia buna nigo emero mebasukano ye chibara egotangwa kegima. Chingaki echio nigo abekire emeroberio emiya yogochaka gotumeka emetandao y'ekerero erio korigereria naki oborundi abwo chigari bogenderete ense ya Kenya goeta. Naboigo nigo bono agochia komorekera chisukuru chiria chikwegeria oborundia bwe chigari erio korora buna amegerio aria akoruegwa aroro ngochia gokonyara abarundia be chigari erio mbachie gokora emebasokano emenge. Tutaanzisha mpango ya ku oversight training school zote, tuhakikishe ya kwamba wenye wanafunzana kwa shule, ili shule za training iko na uwezo na ujuzi ya kupitisha watu ambao wamehitimu, kwa sababu wamepata masomo ya kutosha ya kuendesha magari. Tumesema tunataka kutumia teknolojia ya kisasa kuangalia mambo ya uendeshaji wa barabara, na kwa hivyo tumeanza mpango ya kuweka all the black spots kwa highway as Haswa kutoka Mombasa mpaka Malaba kwa Mheshimiwa Mulanya hapa. Tutahakikisha barabara hizo zote tumeweka kamera inaonyesha speed yenye unatumia na kama wewe unafanya overlapping. Ule dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye inafaa. Sisi tutahakikisha kwamba those driver, tukikuona kwa kamera ndio ule ule ule, tunatumia maafisa wetu, tunakusimamisha, unafainiwa pesa nyingi na leseni yako inaondolewa na utaendesha gari tena. That is the work we are going to do because we are losing nearly 5,000 accounted, 5,000 properly accounted people who die. Gotigana nayo yorigetie kuburia ekerogo kia oborai bwense eh, Ruben Kigame nigo bono achakirie omoroberio bwogosimika emete ase ensemo ya Kenya Society for the Blind ime y'omochie o Nairobi. Gokwana chingaki echio nigo aboririe abanto baria bare noborema gwesokia ase obonge erio goikerania okoboria kw'omorai bwense gosimika emete erio korenda ogoonchoreria kwerire. We are here to launch the Blind Go Green, which is an initiative of planting trees around the country. We are very, very excited to see the inclusive part of climate change intervention being started right here at the Kenya Society for the Blind. We want to thank the government for insisting that planting trees becomes a priority. As persons living with disability, we are part and parcel of building Kenya. Tunajenga Kenya pamoja. The Blind Go Green is only but the beginning of this initiative. We anticipate that persons with other forms of disabilities, like the physically handicapped, persons with hearing impairment, persons with intellectual disabilities, will also join this call, so that at the end of the day we make it a movement and we make a positive contribution in impacting on our environment. For each one of us, if we follow to say if you have a quarter of an acre, then you should have 8 trees, 1/8 of an acre, 8 trees, a quarter, 16, just like that. Then even within the concrete, as we plan our houses, we must leave room for planting trees in our compounds. Gotigana nayo abasubati nigo baborigwe ekoroisia ebiombe ao ao erio kwegendereria na konyora chibesa echio banyaranyare gotumika abo kabanyene. Ayo nigo akwanirwe n'omurugi bw'omu cabinet secretary ase serikali ya Kenya Kwanza Tesi Mudavadi. Nigo ayekwa nayo chingaki arenge gochakia ekiombe gia Baraka Women Center ase ensemo ya Rumuruti ime ye county ya Laikipia ase atebire buna nigo ere agochia gosira abasubati erio kwenekia buna nkogenda bare bosio na kwegendereria ase emeremo emenge nabo igo gochakia amang'ana y'obonchoreria ayaranyare kobakonya. Of every county, of every nation, of every nation, of every area ni mama. Na tumeomba mkono wa mama, ameweza kufika hapa na kuinua mama, ndio mama asimame vizuri na jamii isimame, si kweli? This is an opportunity to tap. Tungetaka mshikane kwa hiyo vikundi, hiyo pesa mkisha kuwa na hiyo course ya kushona ama hiyo ingine, mjishikane pamoja, mkuwe na vikundi, mtuite hapa tena tuje tuwaongezee hata kama ni seed money kwa hiyo kikundi yenu, ndio muweze kuwa na biashara ya kuwasaidia, si ndio? Kwa sababu kama hatutasaidia wamama na vijana, hii mambo ya njaa katika nchi yetu bado itakuwa, si ndio? When it comes to women economic empowerment, me, I stand with women. I don't care what party you're in, what kabila you are, bora ni maendeleo ya wanawake, tutafanya kazi pamoja. Ekero togenderete gosuka bosio bake yababwatani be dini ye Giislamu ase ya Kenya nigo bataikeranetie gochengera rituko ria Eid Fitri abu igoro kobwatekana n'imbura nyinge ijo yabete gigutwa chinsemo chinyinge bakoragwa n'umugabana bwi county ya Mombasa omusike Abdul Somad Nasir emambia rituko ria rero nigo baira ribaga riabo erio ase baumerana na gochengera rituko erio nonye konyora banyorirwake. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tulikula jana, ikiwa Eid ni leo, sote ni kitu kimoja, na pia vile vile kuambia tu watu ya kuwa huu ni wakati ambao kwamba tusiweze kusahau yale yote watu waliweza kufanya katika siku zile zote za kufunga. Tuendeleze, tuwakumbuke wale ambao kwamba maskini, wale ambao kwamba wasiojiweza, na leo ni siku ya furaha. Eid ni siku tatu, kwa hivyo tuendelee inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie nchi ambayo itakuwa na upendo, amani na mambo yaendelee sawa inshallah. Kero tutigarĩtie mĩri kaunti iyo ya Mombasa chingaki embura nyinge egenderete gotwa chinsemo ao imense ya Kenya nigo bono etoigo yaenikigwe imeri kaunti iyo ya Mombasa gosangara bamenyi bensemo eywo nigo batwarire obwoba buna nigo barachikonyora amarwaire aria akoretwa kobwatekana ne toigo na nigo baboririe serikali ye kaunti eywo erio kobeka emeroberio esaine nario baragenderere bosio na emeroberio yabo ya obonchoreria korende nigo baganirie serikali ye kaunti eywo erio korosia omoroberio bwogotichora emetaro ere ensemo eywo erio koigora chinchera echi abanto bagwetera. Sababu hata mimi mamangu mwanabiashara, mvua inyeshe mpaka sasa hii hakuna biashara kwa sababu maji yamejaa. Hata mtu atakuja vipi mpaka hapa? Watu wengine tunatarajia watu wengine watoke pale vipi? Hakuna mtu anakuja juu maji yamejaa pale, amekuja yeye mwenyewe ni shida pale yuko amezungukwa na maji. Hii maji inaweza fanya nipate ugonjwa kwa sababu tangu saa 11 nimekaa tu kwa maji. Vitu zangu zinaogelea, mandazi zangu zimeenda na maji. Hii ni hospitali tuko nayo hapa Nyamaweni dispensary. Mvua hii imenyesha kuanzia saa, ilikuwa kitu saa 9 mpaka saa hii tunavyoona bado inaendelea kunyesha na imekuwa na madhara kiasi ya kwamba kupita kwetu kuweza kwenda hospitali hatuwezi kwenda. Hata kuweza kwa watoto wetu kupapeleka shule hatuwezi. Na kipindi hata hivi tunaona kwamba kipindupindu ndicho kiko karibu na kinatuangalia sasa. Obotuki nigo bwachakigwe erigoikerekerenga gose ninkikeirete omuriro gwatekase ikampani yokorosia emito ya Bob Mill ime kaunti ya Nairobi koreng'ana na birori ebarenge ensemo eyo nigo batebire buna emeito ye chibesa chinyinge chitaramanyikana goika bono nigo yabete egekuya ekorende nigo ekaunti ya Nairobi baria ensemo eria yokorimia emerero baigeranete ensemo eyo na korimia omorero oyo otarakora obosari obonge gose kogenda chinsemo chinde. We are happy that though properties of unknown value have been destroyed, no life is involved. The report that we have so far is that it started at a polythene manufacturing area within the premises, and the property that has been destroyed, of course, includes a building and mattresses that were inside the godowns. Bia kigima magega y'omugabana w'ekaunti ya Nyamira Musike Amos Nyaribo gochakia omoroberio gose emeroberio ao ao ase nyagitari ya Nyamira Rifaro bono niga bamenyi b'ensemo eywo barure ebirengererio biabo kobwatekana n'obokoreri obwo barachie kwenyorera korwa ase nyagitari eywo ye kaunti ya Nyamira. Mosakito Job Mangi nigaira ribaka riaye na korosia roboti rwime kigima erio onyare kwimanyia mono kobwatekana n'eng'ana eywo. Mwancho omorieria tiga ngũtige na roboti orwo ekero ogenderete ng'endere kweroberia erinde tosoe na omogeni one emarogoba ya bono. Nigo akorokwa Mheshimiwa Amos Mukaya Omweri oyo nigo are omo MCA korwa ase eward ya Nyatieko eywo ere ime ye county ya Kisii constituency ya Kitutu Chache South. Genda kurigereria. This will be a state-of-the-art facility. Maega yogwechigwa kwerichiko riokobeka ensemo echibesa chiogosira esekta y'obochenu ne bunge ye county ya Nyamira ase omwaka bw'echiri bubere na emerongo ebere na ibere Nyamira County Facility Improvement Fund Act egetago giokorigereria emebasokano na baria baganetie okorwarigwa kwa bwango nakio amatunda amatang'ani. Opening what we are calling a state-of-the-art accident and emergency. The aim of this unit, Your Excellency, is to ensure that we hold up to 90 to 95% the traffic of patients from within Nyamira County to the neighboring county facilities. Omogabana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo aba gakoigora na gosioria egechago gi'okorigereria emebasokano na korwaria abarwaire baganetie okobwanigwa kwa bwango ase omonwa bw'ekenyamorero, Accident and Emergency Unit, chitariki inye, omotienyi o kane, omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isato. So we are here to officially launch the accident and emergency ward. Ase ateba ensemo eye nechigokonya anene mono abanto baganetie okobwenigwa kwa bwango. Because people die, one reason why people die is they, they delay getting attended in hospitals. But now, it's possible to be attended fast enough before the ward is ready. Toiretie egetambo keria gotaarera enyagichari ya Nyamira, erinde korigereria egetaa eke ase oboime. Egetaa eke nigo kebwate ensemo ya CT scan, chigari chia ambulance, na ensemo y'okorosia embeo ya oxygen. Omowaziri bw'obochenu ekaunti ya Nyamira Timothy Ombati natoererete buna egetaa eke giokorigereria emebasokano nkerosirie boikeranu ase ekaunti ya Nyamira ebwate chinsemo ibere chiokorosia embeo ya oxygen. We've told you about the, our, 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 our oxygen plant, and actually we have two oxygen plants. One that produces 540 liters per minute and another one that produces 150 liters per minute. One is the one now servicing us because we don't need two to run. Eng'ana y'abagekobekwa esegeto nomoinjinia okorigereria amang'ana y'okorosia embeo, Oxygen Processing Plant, Eric Kurgat. We generate our own oxygen. We have a 540 liter per minute oxygen generating plant. We have a capacity of filling 10 cylinders in 24 hours. Ensemo y'okorigereria ebiimo bia ime, gose ase omonwa bw'ekenyamorero CT scan, boigo mberobetie. We have the 64 slice CT scan and the 16 slice CT scan, all functional. We have two radiologists and one on training to access our scans online. Buna twaba tokoirwa nomonyagitari otenenerete amang'ana e chiambulance, mberobeti boikeranu. Each sub-county has got one ambulance. We have five sub-counties. So plus the three, we have 10 ambulances working. On the status of our ambulatory system in the county referral hospital, it's up to date. Aba MCA mberuete kobwatesia eserekari y'ekaunti ya Nyamira na gosaba eserekari y'ekaunti ya Nyamira gokorera abamenyi b'ekaunti ya Nyamira emeremo. Na hukuingia kwa sababu ya manufaa yako mwenyewe. Unajua uliingia kwa sababu ya manufaa ya watu wa Nyamira. Hata mimi niko nyuma yako, nimeingia. That, and I want to assure you that Waziri, you have a vibrant team, and as the assembly, like the chairman budget has said, we are already giving you 30% of our budget, and they say to whom much is given, much is expected. And we need, Your Excellency, you pump more resources to this referral so that we can have more services to our people. Thank you. Ensemo y'abamenyi, oko nakwo okogania babwate igoro y'enyagichari ya Nyamira. Buna ba launch amang'ana ya emergency aria ase enyagetari eria ya Nyamira, ntotagete enyagetari eria buna ba launch amang'ana aria, ebe gegokonya techi koba ng'a ne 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 okolaunch gocha lakini ntobaisa konyora bokonyi bonde korwa ase Egento nare gosaba nkeri ng'a ba improve services, amariogo aturuka ororo buya, kera egento getoke keria getakeire ase mochari. Abanto gotokonya amache atoke nyagetari, amache naro obochenu. Amanya amache aro, kera egento kere nyagetari kire omorware omorwaire agokonyeka buya. Nigo egetago ki'emebasokano kiaretire riberera rinene ria kisiasa ase egati y'abanasiasa bamochirie enyagitari ya Nyamira. Ya Nyamira General Hospital nebwate issues aria bakobora ngecho omochie oria are goteba. Ogende orie rende kero you don't need a visa go bono ne visa obere gosoa amari general hospital mari kori kegenderete. Korende omogabana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo na omowaziri bw'obochenu Timothy Ombati basabire abarai gotasoanani siasa ase sector y'obochenu. Anasema Nyamira hakuna oxygen. Nyamira tunatengeneza oxygen, tuko na mitambo mbili ambayo ingine moja tutachukua hospitali ingine ndogo ingine ndogo. Kwa hivyo kama unataka ugavana hao kazi ingine, ongea na wananchi, utoe sera zako. Mimi nilitoa sera zangu, ndio nafanya. Abantu batari gocha gotora be patient and allow the government to work. Ntuigwana ribori iyama riria tuigwete isika igakora kiege aira nesi rinde gavana akore egasi. Nere buya eserekari y'ekaunti ya Nyamira kobwaterana na ababwatani ao ao erinde gokinia ekerengo kia obochenu ase ekaunti ya Nyamira. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.